Siin on kott. Kotti sees on kõik vastused. Panen käe sisse ja tõmban välja õige vastuse. Kuidas see võimalikuks saab, ma ei tea, aga pean seda kotti usaldama. Tundub ju kahtlane. Tehisaruga on meil sama lugu, et meil on arvutis kood, mille sisse me ei näe, aga mille tulemusi peaksime usaldama. Kui kratt on loodud natuke valesti, siis hakkab see andma valesid vastuseid. Hea küll, kui ta vastab sulle, et Oskar Lutsu kevade peategelane on James Bond, siis selle üle võime lihtsalt naerda. Aga mis saab siis, kui krati valearuste tõttu põrkavad kokku kaks suur reisilennukit või kui haigla patsiendid saavad tervendava ravimasemel kogemata surmavad mürki? Millised probleeme toob kaasa tehisaru oskamatu kasutus ja kuidas neid probleeme võiks vältida? Näiteks on välja tulnud, et mõni robot eelistab teatud töökohtadele enam mehi kui naisi. Või soovib anda mustanahalisele teistest erinevat meditsiiniteenust, kuigi seaduse eest on kõik võrdsed. Kas keegi on pahatahtlikult need vead sisse programmeerinud? Ilmselt mitte, aga oskamatust on siin tunda küll. Tõenäoliselt on asi selles, et kui kratti treeniti, kasutati selleks andmeid, mis olid juba kallutatud. Ja vaene kratike lihtsalt õppis, aga ta ju ei tea, mis on õige ja vale. Teine suur probleem on seotud privaatsuse ja autoriõigustega. Näiteks, mida arvaksid kunstnikud sellest, et tehisintellekti kantakse sisse kogu maailma kunstiteosed, et nende pealt uusi ägedaid pilte luua? Või kui sinu perearsti keskus laseks aisse ülesse kõikide patsientide diagnoosid, et leida kiiremini ravi? Aga nad ei ole ju selleks klientide käest luba küsinud. Mida siis teha? Tehisintellekti ei või jätta üksi, et see saaks teha automaatselt otsuseid. Otsuste protsessis peab olema viimane sõna inimesel. Kokkuvõtteks, krattid on kasulikud, aga neid tuleb kontrollida. Kas sinust võiks saada tulevikus krattitaltsutaja?